Dobrodošli u vođenu meditaciju za zdravlje i vitalnost. Smestite se udobno, zauzmite položaj koji vam prija, sedite ili lezite i dišite. Usmerite svoju pažnju na udah i na izdah. Dišite. Sa svakim udahom udahnite belu svetlost, a sa svakim izdahom izdahnite sve što vas muči. Lagano se opuštajte i primetite kako ste sa svakim udahom i sa svakim izdahom sve opušteniji. Dozvolite da se celo vaše telo opusti. Od glave do prstiju na stopalima. Opušteni ste. Iz vas izlazi sav umor i stres koji se nakupio tokom dana. I vi sada vašim unutrašnjim očima gazite bosim stopalom na livadu okupanu rosom. Toplo je. Iznad vas je plavo nebo. Greju vas sunčevi zraci, a ispod vas je topla trava pomešana sa mahovinom. Mlada trava. Vlažna od rose, zagrejana suncem. Pogledom seže preko livade koja je cvetna. I prostire se dokle god vam seže pogled. Osjećate toplinu, prijatnost, opušteni ste. Dok radoznalo koračate i razgledate šta sve ima na toj livadi. Ispred sebe sada vidite jedan proplanak. I vi se lagano penjete.
I kada nailazite na jedan kutak gdje je trava niska, vi sedate da se odmorite. Sunce vas greje i tako vam je prijatno toplo. Iznad vas je plavo nebo. Ispod vas je meka topla trava. I vi ležete jer vam je toliko prijatno i osjećate priliv energije i toplote iz te trave, od plavog neba, toplog sunca. I sada dozvoljavate da ta energija dopre do svake ćelije vašeg tela i do onih delova vašeg tela kojima je potrebna regeneracija, obnavljanje. I sve se to dešava upravo sada. Vi ste mirni i dozvoljavate da Majka Zemlja, plavo nebo, toplota sunčevih zraka isceljuje vaše telo, svaku ćeliju vašeg tela. Osjećate sigurnost, osjećate mir i spokoj, toplotu, blago peckanje koje vam prija. S vremena na vrijeme zatvorite oči i dozvoljavate da se i one iscele, odmore i regenerišu. I dok ležite tako opušteni i dozvoljavate da energija isceljenja kruži kroz vas, vi osjećate novu snagu i novu energiju. I vidite sebe vitalne, zdrave, u potpunosti obnovljene i regenerisane. I dok ležite, vi osjećate da se i vaša ljubav prema vašem telu, prema vašem životu, prema svemu onom što jeste, se uvećava.
I sada ljubav uz energiju toplote, majke zemlje, toplog sunca i plavog neba struji kroz vas. Opušteni ste. Osjećate svežinu, zdravlje i vitalnost. Sada kada se osjećate dovoljno snažno, isceljeno, napunjeno energijom zdravlja, ljubavi, toplote, vi otvarate oči i ustajete. Osjećate se osveženo, zdravo, vitalno i krećete se nazad preko livade koja je ukrašena raznobojnim cvećem. Korak vam je lak, prijatan, ugodan. Greje vas toplo sunce, greje vas topla trava i vi koračate sa novom energijom, isceljeni, zdravi i vitalni. Sada se lagano protegnite, promrdajte prstima na rukama i na nogama. Postanite svesni podloge na kojoj sedite ili ležite. Kada ste spremni, otvorite oči. Želim vam prijatan dan.